Nyob zoo na, cov no na cov npaj tau, ho tshuav cov ris no, cov ris no tsis paub tias xyov nej puas nyiam cov ris no tej zaum muab es hnab no, hnab no yog hnab, hnab no hnab tuab tuab, hnab no yog hnab mus, hnab no hnab tuab, hnab no yog hnab mus deb deb na, hnab mus kev deb na hnab no, hnab no ntau heev. Ho cov tom no yog cov xaiv tau tas na, cov no yog cov xaiv tau tag lawm ces tshuav pawg no. Cov neb niam mus pab pab nim no yog sawv. Tshuav pab na. Tshuav pawg ntawm no, tshuav pawg ntawm no pas mas, pawg ntawm no tej zaum, tshuav pawg no tej zaum yuav muaj 200 lub os. Koj pab koj tais los? Ho cov tom no na, cov tom no yog cov tej lab tswv, tej tswv coob zog ces muab ntau zog no, tej yim tsawg zog no ces muab raws tib neeg no yom, muab raws tib neeg os, muab ib leeg ob lub peb lub nyob ntawm tej lub yom. Es yog leej twg pom no ces pab share na. Tus no a xa xa mam ib hnub ob hnub no sab tsawv thiab, ces plim tag. Ho tus no los heev tshaj plaws thiab tus no na. Koj mus tib tom los? Es ib txhia nej thov tuaj rau kuv tiam sis mas nej tsis tau xa duab tuaj yom, ces kuv tsis pom qab muab khaub ncaws na. Es yog nej pom kuv qhov no no ces nej xa duab tuaj na, es kuv thiaj muab tsuag tsuag rau nej kom tas, thiaj li muaj sij hawm mus khwv lwm yam thiaj tau nyiaj rov qab los pab dua. Ntawd li no xwb os.